warna biru ni sanak ambo ciek lu. Ah, punyo ah. Kupon yang warna biru mainnyo sarupo nan tadi, satu baris lima angka. Uda-uda, ibu-ibu, uni-uni ambo, boleh goyang. Nah, kita berjoget ria bersama DJ ambo. Oke, warna biru sanak ambo. Banyak, Uda. Banyak ni. Iya. Angka terakhir kita, 18, 18, 7, 24, 62, 89. Akur satu baris lima angka, Uni. Agiah hadiahnyo ciek ni. Oi, Uni. Uni a namo dah? Ini Titi. Ah? Uni Mantia, agiah hadiah ciek ni. Agiah Uda. Onde babayong muncuang ni, eh. Coiti ande gak nyongkek, eh. Lanjut. Lado nan coki dunsanak ambo. Yang coki angkek kupon dunsanak ambo ciek lu. Ois, berangkat lagi DJ. Satu baris lima angka. Iya, ikonyo dah. Angka terakhir kita. Bara angka terakhir awak dah? 63, 58, 38, 18, 82 ini akur. Iya, satu baris lima angka ini akur, agiah ciek Uni. Lanjut. Satu baris lima angka, berangkat lagi DJ. 11 angko terakhir kito. 11, 38, 58, 79, 90. Uni. Nah, agiah hadiah ciek Uni. Lanjutlah banyak nan coki dunsanak ambo. Yang coki angkek kupon dunsanak ambo ciek lo. Oke. Masih satu banding. Ganti musik. Iyo didulang, didulang, ini didulang sakali lai. Alah sudah kan didulang, awak caliak angkau kembali. Iyo salusi ayam di kandang, 12 angkau nan datang. 12 tolong dipandang, alun-alun sanak nan manang. Iyo ati rusuah, 37, 37, angkau tajuliah. Dari Medan ka Batang Toru, 81, tulis di kartu. 81. Iya, nanti sabalah kiri bagaimana, sabalah kanan? Iya. Iya. 81, 63, 43, 8, 12. Ado juo lai dunsanak ambo. Ado juo lai uda-uda yang di ujung sana bagaimana dah? Tak ada lagi? Awak agiah hadiah? Iya, barangkek hadiah awak ciek lai Uni. Lanjut. Sabarih duo barih. Sabarih limo angko. Barangkek lagi di sini. Jadi, hey. Kini disambung awak kembali, masih main, iyo satu barih. Iyo si Inang asik tertawa. 62 kini angkanya, 62 belum berpunya. Kini disambung nomor kembali. Kini si cinta. Oh, bagaimana? Bagaimana, Bay? Angka terakhir kita, barang? 62, 79, 32, 11 tigo akur. Ndak ado lawan dunsanak ambo. Hanya satu orang pemenang saja kita kasih. Tigo. Ciek lah. Bisa, iya. Lanjut. Masih main satu baris lima angka, berangkat lagi DJ Antam. 70. Iya. 70. 63, 40, 24, 81. Ini akur, Nak? Iya. Santiang anak ibu minta hadiah ka tante je. Kacik teh. Lanjut. Sabarih duo barih lai. Masih satu baris lima angka. Barangkat lagi.